Nama berita? Tabi basa ngagai peninga ti selalu enggau aku ba program Jaku Iban ba Sabtu Channel. Nyadi aku tu Dun. Ke sekali tu kitai belajar enam leka jaku Iban ti baru meda pebanding sepil ti lama enggau sepil ti baru. Nyadi kitai beterubah enggau leka jaku ke terubah iya nya leka jaku maya. Sepil lama maya tu M A I A maya. Nyadi sepil ti baru M A Y A maya. Nya keterubah. Leka jaku ke kedua semaya. Sepil lama semaya tu S-E-M-A-I-A, semaya. Nyadi sepil ti baru S-E-M-A-Y-A, semaya. Nyadi kita dah belajar dua iti leka jaku diatu kita belajar leka jaku yang ketiga iya nya mayuh. Mayuh. Sepil mayuh, sepil lama M-A-I-O-H, mayuh. Nyadi sepil ti baru ti betul ti diguna ba sekula MAUH, mayuh. Aa da nya leka jaku iya keempat sengayuh. Sengayuh. Sepil lama sengayuh tu S-E-N-G-A-I-O-H, sengayuh. Nyadi sepil ti baru ti betul S-E-N-G-A-U-H, sengayuh. Kitai deh belajar empat iti leka jaku. Enda nya kitai meda leka jaku iya kelima iya nya berita. Aa berita. Berita tu suah disebut B-R-I-T-A. Orang selalu bala kitai nyebut B-R-I-T-A, berita. Aa nya sepil ti enda betul. Aa patut disepil B-E. R-I-T-A, berita. Tambahka E dia. Nyadi sepil ke penudi cermin. Suah disepil kitai cermin tu C-H-E-R-M-I-N, cermin. Jadi sepil ti patut ti betul C-H-E-R-E. MIN, Cheremin. Nyadi bala peninga kita udah belajar enam iti leka jaku Iban ti diguna ba ba sekula nguna sistem leka jaku Iban ti betul iya nya leka jaku semaya, maya, mayuh, sengayuh, berita sereta cheremin. Nya aja ari aku ke sekali tu. Nganti video tu manah ngasai ke ulih nulung kita. Minta kita subscribe YouTube channel Sabtu Channel lalu minta kita komen ba video ba baruh tu. Ambi kitai nemu nama ka utai ke ulih digaga kitai baru nama pekara tu ulih digaga kitai baru gaga dalam video tu ambi jaku kitai ngerembai. Nya aja ari aku.